Ақәа аанауаз, мамзаргьы амра аншуаз уахьныҵагылаз аҭыԥ иаалырҟьаны иааузымдыруа иҟалеит. Избанзар, ари амҩаду аҿы игылаз аҵлақәа реиҳарак ахҵәара рықәшәеит. Ақалақь агәы зырԥшӡоз аҵлақәа зықәыргаз аҭыԥантәи ауааԥсыра уажәыгь ирзеилкаауам. Уи иахылҿиааз агәынамӡарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәоит ҳанҵамҭаҿы. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа ақалақь амҩа хадақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, шьаҿа-шьаҿала ихдыркәшоит иаарласны. Арҭ амшқәа рзы иқәырҵараны иҟан акаҭран, аха аусурақәа аанкылоуп, избанзар, аҵлақәа рус ӡбатәхеит. Ақалақь ишахәҭоу еиԥш ахаҿра аанахәарц азы урҭ хырҵәар акәхеит. Зынӡа иааизакны Ӡиӡариа имҩаду аҿы 65 ҵлак гылоуп, урҭ рахьтә 20 ҵла иацы иқәган. Аекологцәагьы азин ҳарҭеит, нас иаанеигәарҭеит, иқәхны рцымхәрас иаҳа еиӷьу, иаҳа ибзиоу аҵлақәа еиҭаҳараны ҳаҟоуп. Иахьа абарҭ аҵлақәа, иахьа ҳхы ҳамҵәар, дара рдацқәа рыла зегь ԥхасҭартәит, аҩныҵҟа амҩақәа ԥхасҭартәит, атротуарқәа ԥхасҭартәит, убри азыҳәан иҵхны, ишахәҭоу еиԥш ирԥшӡаны, урысшәала иуҳәозар, реконструкциа ахьӡуп абри амҩаду зегьы. Иахьа сгәы иаанагоит, абри мызкы хала аҵыхәала иҟаҵахоит. Иазгәаҭатәуп араҟа изызҳауаз аҵлақәа акырӡа шырхыҵуаз, иубаратәы иҟоуп ргәы ҭыфааны ишыҟоу, убасгьы амҩа ҿықә иазааигәаны игылан. Уажәы Гәдоуҭа ахадара ргәы иҭоуп амҩаду Европатәи астандартқәа ирықәшәо аҟаҵара. Уи азы иеиҭарҳараны иҟоу аҵлақәа сантиметрқәак шьҭахьҟа инарыхоит. Убасгьы аҵла ашьапы ԥаса аасҭа идырҵаулоит, уи адацқәа аплитка иаԥырхагамхарц азы. Асас иаиу иоума, ҳара ҳзыноума, ари даҽа ԥшрак ақалақь аҿынтәи ироуеит. Уи азын иахьа ҳганахьала абарҭ аҵлақәа иҳаргыло зегьы ақалақь иарԥшӡаразоуп, иарԥшӡоит ҳәагьы ҳгәы иаанагоит, уи акәымзар, ари зегьы ас аусқәа ҳрылагылаӡомызт. Зықәгара иаҿу аҵлақәа рҭыԥан еиҭаҳахоит Урыстәылантәи иааргараны иҟоу конски ҳәа изышьҭоу ахьаҵлақәа. Урҭ роура 3 метрак рҟынӡа инаӡоит. Убасгьы ршьапқәа еихасла иаркхоит, ианаҭаху аӡы рыҵаҭәаразы. Зынӡа 100 шьаҭак рҟынӡа аҵлақәа еиҭаҳахоит. Абарҭ аусурақәа зегьы анхыркәшалак ашьҭахь ауп акаҭран ақәҵарагьы ианалаго. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.